1. Ogise 3 Mogere 1. Ombongi Joseph 2. Ondiek John Manayo 13. Orina Stephen 11. Total number of registered voters in that session is 120. The total number of valid votes is 78. Senate election results at the polling station. So we will be passing the forms, eh? Then you bring them back. Keumbu Open Air Market, polling station 1 of 1. Number of votes cast in favor of each candidate. Atemba Richard Minyega, 2. Maangi Joash Arthur Gongera, 13. Magara James Omingo, 19. Manyesa Vincent Mwono. Manyesa Vincent Mwono, 2. Nyang'au Evans Nyakundi, 0. Oigara Fredias Nyamwange, 0. Okemwa Samuel Riose, 7. Omanga John Kennedy, 2. Onyonka Richard Momoima, 34. Total number of valid votes, 79. And the registered voters in that polling station, 120. County Woman Member of National Assembly election results. Keumbu Open Air Market, polling station 101. Number of votes cast in favor of each candidate. Aburi Donya Doris, 39. Gitoro Visitela Buhari, 0. Karani Jacqueline, 0. Kwamboka, 0. Mogoi Gertrude Metiki, 0. Mbare Ogendo Eugene Mwekeo, 0. Onderi Nyogoke, 1. Ongera Janet, 10. Onsarigo Peris Bitutu, 2. Rose Teresa Bitutu, 11. Otundo Rael, 11. Total number of those rejected ballot one. And the valid vote is 78. As you check, you pass over the results form. County Governor election results at the polling station, Keumbu Open Air Market, polling station 1 of 1. Number of votes cast in favor of each candidate. Please pass over the results form. Number of votes cast in favor of each candidate. Arati Paul Simba, 43. Nyamwea Manson Oyongo, 0. Obure Christopher Mogere, 0. Ombaki Ezekiel Machogu, 32. Onchiri Joseph Ratemo, 0. Ongeri Samson Kenengo, 2. Onyanta Josiah, 0. The total number of registered voters in that station is 120. And total valid votes cast is 77. We did not have any rejected votes.